তোমরা যদি Tamo bagwi norok tini oro wng tongkha? Chwng Aadhaar printed khaimani ta, bul tongmani ani mung khe thik khaiwi chwng college digi phirok phaikha ta. Hwnkhe bo kwchardi phai hwnkhe chwng chini line twi no thangkha, chini side twi hwnkhe bo kwchardi phaiwi bo aswk speed khe phaio. O, norok khe biyangni phaimani? Chwng khe Telemra ni. Borok khai? Borok khe Telemra o thangmani ta. Sabo speed khe phai? Speed khe bo phaio hwnkhe chwng bo kisa, chini yang bo kisa gari tong hwnkhe chwng slow khe chalok. Hwnkhe tabuk swk jora mane kunu da dukhu mankha? Mankha. Nwng khe tabuk nono khoti puron rok rinai da gosi borok? Je nini bike rok nosto wng thangmani abo khoti puron rinai gosi. Omo bole gosiya kho mo bono swngna. Hwnkhe tabuk swk jora nono sabo phai naiphaikha na naiphaikha? Jora bro. Kebo rok naiphaikha na? Guardian rok, ani guardian rok simi phaikha. Oh, nono PS ni rok, PS ni naima thang rok nono phai da swng paikha na, nono kok rok sakha nwng bai? Nini sori bo bahai rok? Tabuk nini sori bo bahai wng ma tong? Sori. Sawi tongo ko. Oh. বাইকটা কো? আইতে সময় দেখছো না তো, তোমরা ভাই। আমার তো সাথী হয়ে গেছে। আরে ভাই। আচ্ছা, চাবি তো রয়ে গেছে, এখনো বাইক নাই আর কি, বড় বাইক নাই। বাইক তো কোনখানে? কেতে চাবি লয়ে গেছে? তোমরা বুঝছো নি? আমি না, বললে কোনো কথা না, মানে, your bike, তোমরা বাইক। এবার আমার থেকে চাবিটা লয়ে গেছে, আমি তো আর এমনি, আমি তো আর না, না, কেতার লয়ে গেছে, তুমি জানি না? না, আমি চিনি না। মানে, ঘটনাটা হয়েছে, তুমি ওখান কিতা? রূপচন্দ্র দাস। রূপচন্দ্র দাস। তাহলে তুমি নি স্পিড আইছে, তারা নি স্পিড আইছে? তারা স্পিড আইছে, তারা জমিন দেখে আমি জায়গা দাঁড়িয়ে গেছি। রং সাইড কেটা আইছে? রং সাইড তারা আইছে। হ্যাঁ। তারা সাইডে আরেকটা স্কুটি আসতো, ওই স্কুটির ওভারটেক করতে আসতো তারা। আমি তারা দেখে আমি দাঁড়াই গেছি গা, তারা আমার এটা বাড়ি খাইয়া ওই স্কুটির লগে পড়ছে। তারা তো, তারা তো কইছে যে তুমি রং সাইড আইয়া তারা রাখতে আমি যদি রং সাইড থাকতাম, তাহলে আমি তো পড়ে রয়েছি জায়গা, ঠিক আছে? তাহলে আমি যদি রং সাইড থাকতাম, তাহলে তো আমি জায়গাতে পড়ে রয়েছি। সাইকেল তো তুলছে স্টুডেন্ট, আমার সাইকেল স্টুডেন্ট তুলছে। বাইকটা কি তুমি চালাইছে? হ্যাঁ, আমি চালাইছি। Chini face rok ta tisadi. তারা দুজন, তারা তিনজন হলে এই ফাইট করছে। আমরা তো গিয়ে, আমরা বাইক তো পাইছি না, ওখানে গিয়ে আছি আমরা। এটা ঠিক আছে। তোমরা লং Manikya Molsom. Manikya Molsom. Oh.